Hello everyone, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to Voice of Rohingya 67. In today's video, I am going to tell you about part of speech, because in English, part of speech is very important. If you want to speak in English, you need to know about part of speech, and I am going to try to teach you as well as I can. Okay, let's get started. Aziya añárar topic óibode part of speech. What is part of speech? Part of speech hoóde híba ki? Hotár part ókkol, words ókkol. Híba kiyólla añáráttu fora foré hoóde óite gile sentence ókkol banade héçe words ókkol hoóggua, sówa háñtto word mili, duwá word mili, tinnó word mili, óre baade ki bone? Sentence bone. Aññí yiántu uggúa sentence koi, sentence koile mokko tuáñra buzí faribá añáráttu kiyólla part of speech fora foré de híyan. Rahim is a good boy. Rohim uggúa bála fua, hén hoiyé. Hén hoiyé de héçe hoóggua word mili óre baade ekkán ki óiye? Sentence óiye. Rohim hoóde híba proper noun, is hoóde híba verb to be. A hoóde híba article, good hoóde híba adjective, boy hoóde híba common noun. Hétalla buli óre hín zanibálla buli óre añáráttu part of speech hoóde híba cíka foredde. Aiyó age part of speech saibar agottú words hoóde hín bone keéngorí híyan ekká sai félai, tarfore part of speech saiyúm. Words bone de ki loiyóre hoilé alphabet loiyóre. Alphabet dui dilla asé. Ek dilla óilde capital letters, ar uggúa óilde small letters. Alphabet hínoré yó dui báke bák goijjé English wala ókkole. Zeéndilla niki uggúa óilde consonants ar uggúa óilde vowel. Vowel loiyóre baade consonant loiyóre dinúwa milaiyóre baade ki ó? Words ó. Words hínoré añára part of speech buli hoiyí. Aiyó sai part of speech hodilla asé híyan. Part of speech asé de ancto dilla. Ek lombor or mazé noun, dui lombor or mazé pronoun, tin lombor or mazé adjective, sair lombor or mazé asé verb, fañs lombor or mazé asé adverb, só lombor or mazé asé preposition, háñt lombor or mazé asé conjunction, ancto lombor or mazé asé interjection. Aziya añára saiyúm de nouns hoóde híba. Ar nouns hodilla asé híyan. Nouns asé de ancto dilla. Ek lombor or mazé common nouns, dui lombor or mazé proper nouns, tin lombor or mazé óilde countable nouns, sair lombor or mazé uncountable nouns, fañs lombor or mazé concrete nouns, só lombor or mazé abstract noun, háñt lombor or mazé collective noun, ancto lombor or mazé material nouns. Iín óilde ancto wá beggín nouns. Nouns ancto dilla asé de híyan de zani faillám. Nouns hoóde híba kiyá? Nouns hoóde híba naming word. Aññí definition no dir, definition dile video lamba ói zargói de híyanolla buli definition no dir. Tuáñra sirif monot rakíba de hondilla hoilé nouns hoóde híba naming words hén hoi baade monot rakíba. Zeéndilla niki manúic, zaga, jinis, januar, hín beggínor namoré ki buli hoó? Nouns buli hoó. Okay, nouns zettót ancto dilla asé, añára honó noun ancto dilla hín beggín honó ekku ottór mazé cíki félai no farim, kiyólla hoilé time beci lamba ói zargói, video lamba ói zargói, hétolla buli óre baade añára hín beggín ekku ottót cíki no farim. Aziya añára cíkiyum de kiyén hoilé bana sairgúa, common nouns, proper nouns, countable nouns, uncountable nouns, hé sairgúa cíkiyum de. Aiyó sai, common nouns háre hoó, proper nouns háre hoó. Common noun hoóde uba, zibá niki tuñí zattor nam dóriyóre dhakó de óite gile híbare common noun buli hoó. Proper noun hoóde uba, zibáre niki tuñí hás nam dóri, zator nam dóriyóre no dhahaiyóre baade hás nam dóriyóre baade dhakó de óite gile híba óilde proper noun. For example, zendilla niki manúic. Manúic hén hoilé gura manúic zati beggúnoré nam dóriyóre dhahaiyé de. Hétolla buliyóre híba common nouns. Uggúa zodi tuñí honó uggúa maincóre zodi dhakó de óite gile Rohim hén hoi dhakó de óite gile hítar asóli hás nam loiyóre dhahaiyé de. Hétolla buliyóre híba ki ó? Proper noun ó. Tuáñra hokkán example dir, iín sailé tuáñra buzíba. Doctor, doctor hoilé honó specific aññí nam no diri, híyanolla buli híba common noun. Doctor Gulati, Doctor Gulati hén hoilé híbar hás specific nam ziyán asé, yían dóijje, híyanolla buli óre baade híba ki óiye? Proper noun. Teacher, teacher hén hoilé uggwá teacher Ze aññí honó zonor nam no dóri, ze honó zon teacher óit fare. Hétolla buli óre híba common nouns, teacher Shofikul Islam, hén hoilé mokkor proper noun íba. Kiyólla hás nam dóri óre bade dahái hétolla. Women, women hoilé maiyafuain, zin biçain asé híinire. Hén hoilé mokkor híba maiyafuain zati zetún asé, híin beggúnore buzadde. Women hén hoilé mokkor maiyafuain zati zetún asé, híin beggúnore buzadde, hétolla buli íba common noun. Maiya hén hoilé mokkor honó uggúa maiyafuar nam, hás nam dóri óre dahái, hétolla buli óre híba ki ór? Proper noun ór. Yiántu aró hokkán place loiyóre sai, zaga loiyóre, country, country hén hoilé mokkor dec, ze honó dec óit fare, hétolla buli óre híba common noun. Malaysia, Malaysia hén hoilé mokkor hás sóiyi gorí óre nam dóri óre bade hoiyé de yíanolla buli óre híba ki ói zaiboi? Proper noun ói zaiboi. Park, park hoilé gura fuain ókkole kéla de ziyán paddang asé, paddangore hoó de park. Park ze honó zagat mazé táit fare, ze honó decót mazé táit fare, park. Hétolla buli óre bade híyan ki óibo? Common noun, sóiyi nam dóri óre no hoó de yíanolla. Óse sóiyi nam dóri óre bade óse city park, hén hoilé híba ki óibo? Proper noun. Mosjid, mosjid hén hoilé mokkor zin nomaz fore, añára mosjid asé, mosjid iri. Íba ki? Common noun. Mosjidor nam ziyán furussam nam asé, mosjidor Kamumandangor mosjid ne, Ampangor mosjid ne, kiyór mosjid ne hoi hétolla. Óse zodi Mosjid Al Aqsa hén hoi diyo thíkile, yían proper noun. Ar hokkán jinis loiyóre bade sai, pen, hén hoilé holom. Házaro dhílla holom asé, ki holom hono hobo? Híba ki óibo? Common noun óibo. Óse óse marker pen. Marker pen hén hoiyé de thíkile zibá whiteboard or mazé leké de asé, híbar asóli nam dóri óre bade hoiyé de hétolla buli óre híba proper noun, hás noun. Book, hén hoilé mokkor házaro dhílla book asé, ki book hono hobo? Yíanolla buli híba ki óibo? Common noun. Óse óse grammar book, hén hoiyé de thíkile híba proper noun. Bag, bag hoilé mani ikká ikká tourist ogaira abzab zade bag híiniri. Ó házaro dhílla bag asé, ki bag hoiyé hono hobo? Hétolla buli íba common noun. Óse óse school bag, schoolor hoilla, schoolor bag. Hén hoiyé de thíkile híba ki óibo? Híba proper noun. Animals, januar. Snake, haf, haf zat zedún asé beggín goillói. Hétolla buli híba common nouns. Kobura, kobura hoilé zora haf. Sirif zora haf hén hoi dhakki, yíanolla buli óre bade híba proper noun. Fish, mas zat zedún asé beggín goillói, zator nam dóri óre zodi dhako de thíkile híba common noun ói zaiboi. Fish, mas zat zedún asé, híba dhakki hétolla buli híba ki? Common noun. Hilsa fish, ilim mas. Alok gorí óre bade híbar sóiyi nam dóri, ilim masor sóiyi nam dóri óre dhakki héanolla buli híba óilde proper noun. Dog, kuñur zat zedún asé beggín goillói, hétolla buli híba ki? Common nouns. Bulldog, bulldog hoilé hodún kuñur asé. Hétolla buli nam dóri óre, asóli nam dóri óre zotó dhakki híba ki ói giyói? Proper noun ói giyói. Common nouns edde proper nouns example diye óiye, yá saiyum de ki countable nouns and uncountable nouns. Iín hono héddur example diya no foribo, kiyán hoilé iín buzí zaiba goi. Ziín niki ek, dui, tin, sair, fañs, só, hát, añctho, one, two, three, híin loiyóre guni fare de asé, híin óilde countable nouns, ar ziín niki guni no fare de asé, híin óilde uncountable nouns. Zendilla niki water, faní, faníre guni faro né? No faro. Hétolla buli íba ki uncountable noun. Rain, zor, zorore guni faro né? No faro. Hétolla buli íba ki uncountable noun. Petrol, petrol guni faro né? Guni no faro. Hétolla buli óre bade íba ki, íba yó de uncountable noun. Meat, gusto, gustore honodin guni faro né? Guni no faro. Hétolla buli óre bade íba yó ki uncountable noun. Guni fariba, zikká niki bissá, cer, héndilla guri óre bade mafi fariba de. Hono uggúa du ekkán gusto, diyán gusto, héndilla guri óre hono guni no fariba. Hétolla buli óre bade híin ki uncountable noun. Countable noun hoilé hondin hén hoóde ki a pen, uggúa holom, holom guni fare né? Fare. Hétolla buli óre ki ó? Countable noun ó. A mobile phone, uggúa mobile phone guni fare né? Fare. Hétolla buli óre bade ki ó? Íba yó countable noun óibo. A chair, ekkán kurusi, kurusi guni fare né? Fare. Hétolla buli íba ki óibo? Íba yó countable noun óibo. Ok, aziyar video óilde eddur. Tuáñrattú zodi fura Furi zodi parts of speech cíki do mone hoó de tákile, aiyér de next video lla buli óre baade entezar goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.